Yog ntawm npab kua qhaum yom, npab kua qhaum peb tuaj laij teb lawm cov phooj ywg lawm, twg xav saib thiab xav laij teb ces tuaj npab kua qhaum lawm. Peb tuaj laij teb daim teb no no puag tim teb ces tab tom laij teb, laij tag ntau tiag hnub no. Leej twg xav laij teb nqa teb tuaj nram Pham Qhaum peb laij pub dawb dawb rau lawm, twg nqa tau tuaj na. Peb tuaj laij teb no na, nyob Pham Qhaum na, tag nrho phab no puag tim hnub no laij ib hnub nkaus. Tag nrho phab no puag tim puag nrad tab sis. Peb tuaj coob kawg na. Laij teb ntau tiag lawm phooj ywg na, hnub no peb ua tag ntau kawg lawm. Thaj tsam li xya yim hecta lawm. Thaij sawv daws tau saib. Peb thaij no ces ob lub tsheb ces laij sib caum no tas li. Tos qig teb no. Thaij tau lawm. Los ces tab tom los txog qhov no ces kuv ob phooj ywg tseem tab tom laij ob lub tsheb nyob puag nram no na, lub uas kuv tsav los nres rau puag nram no lawm. Muab tsav los nres nram no vim tias kuv qhov xub tag lawm ces kuv paj xwb ces tag lawm ces kuv tau los so lawm na, tshuav ob tug laij na, ob tug laij tseem laij tas zog tas zog. Hnub no peb tuaj laij qhov no ntau tas zog na, ti nkaus no pob pem no mus rau sab pob tsuas pem no na, tag nrho tej no los mus peb tseem yuav laij na, phab no tsis tau laij na. Phab pob tsuas no los loj siab tiag na. Lub roob no lawv hu npab roob Phu Qhaum no, Pham Qhaum no, deb tas zog. Peb tuaj rau pob nram Pham Qhaum no, deb tas zog, tseem laij qhov no pob tod na. Tseem laij no pob tod, pob nrad na. Sab pob nrad los twb kuv tas peb twb ntaus tag lawm thiab, peb pw lub tsev nram no na, cov phooj ywg na. Leej twg tuaj saib peb laij teb ces kuv like kuv share tuaj na, kuv like kuv share tuaj rau peb na. Ok, ces kuv los ntsib nej li no xwb na, peb mam li rov qab uas sib ntsib lwm lub sij hawm na.